Mukbang bersama Ben. Makan makanan kecil, sedang, besar, yaitu onigiri. Onigiri kecil banget. Enak. Onigiri sedang. Oishi artinya enak. Eits, sebelum lanjut di-subscribe dulu karena bentar lagi 8 juta subscriber. Onigiri besar. Wow, besar banget. Lebih besar dari kepalaku. Mantap! Tulis di komentar makanan kecil, sedang, besar apa lagi yang harus aku makan.